ты сиренсайды ты налогон тупсары тугунан кепсетебит. Окурдук буха искага араз федеральные республики тяге муниципальные тахамнах программалар улелиллер. Анун букеники кемна саган алхы киллерге тупсары гакх берилен нехлиенья маны сөпкөй дөн жаханан алгон тупсары кыхтанна. Ты хайствати министерство тинихинен эмиэл бэх тоскол улелиллер. Алортон бийдестеринен ты сирен келимник сейндри программа болар. Бу тугунан кепсетехнине Оксана Устинова бу тоскол тугунан билигинерега. Алек мин бүгүн ты сирен келимник сейндри программа тугунан сигилистер датех маравин. Бу программа Беги Республика Вытгаролуха Кирбите Каздахыл Болла. Икки тэхінчай сүрбес ылга дерулелер федеральный туссылақ программа. Нехелек жынын олығын условиятын топсырарға туғыланар, Каздаха Исханан үлелер итеніне социальный төребір бүгітнен берелдер. Программа Тесерегер демографической балағынены топсырарға иңемтелеғ бәйе аға үйелі дәлейерегер бөхелектер нехелектер инфраструктураларын сайынырарға нехелене жарықтақ болу тұғар туғыланар. Тесерин келемник сайыннары программа ағыз қайысқаны нөләлер. Итегер бір бастықынан олару рұсловияны тұпсары, социальный инженерный инфраструктураның ұру, фельдшерскай акушерскай пуннары тұту, олықтоқ көңіләхіні өйір ғыранлары олыққа келдері, опсы өрақтәхін тәрелтелерін деген сайыннары керер. Әтелебетін күрдік орды құлахан болғымты олыру рұсловияны тұпсары көрулар. Чолан программа брабылатынан әдір ұлылар онына специалистер жәнен қатшылалар. Бұлырыңы сылық көддір өтінен алдан үйе бүлі, бүлі, чұрапчы, ұсалдан нам мәне қаңалас онына ғорны ұлыстыра бұдан көхті ақты күтті бұттыр. Отын 2-тінші 17-ті сылты мүгінен саға сірі бұл программаны толыруға Россия субъекторын ұртатуғар әнеке көңі тақсы бұта. Оларыр және тұттарға әбетер ұларға социальный төлебір берілдер. Ол қазды ұсловиялақ. Үлелер онына тысырегер оларыр жоңары өбіләхін берілдер. Бастагы очарат агропромышленный комплекс тәрелтәтін үлхеттер қабылалар. Тұтылы бұта 5 сыл бол бұтыр және. Атлағықта ақын, ситарилақ бұластыр орбұт бол жоғар дері бәя атығар жекі үрілі өқтәк. Оттан тәрәхіңе күттір жон іспейеге 3 сылға ұңғылар. Барылан іспейег бәрілі бәд. Программа етінен сылатта тұға айыстыватын анығы бектер жәндейлер, культурна, спортивны тұтулар олыққы керелер. Продукцияның ұру онына батары тегеге сүрінденер. 2014-17 сылларға үлі түміге қайтағай. Балтыра тұғыншаттан тақса жек керген олар условиятын тұпсар бұд, 5 инфраструктура әбегі тұтылы бұд, сүрбе 5 сайыңы өсетіме, 12 газ ұтаға тартылы бұд, 15 фельдшерскай акушерскай пун бар бол бұд, 13 сол тұтылы бұд әбетер үрімінен мұд, оны тағынан нәхіленне көңіләхінлерінен 4-1 барияк олуға келбіт. Опсы үрақтәхін 2 әбеге бар бол бұд. Бұйыл дойду ты қағайыстывады министерстветі тұстақ программаны олыққы келдерерге саға сіргер әбей 470 миллионтан тақсы солковай тұйырбыд. Өбіләхін кәмейінен республика Россия регионларын ортатуғар иккес ұғы күлін округка бастақы местағы тағысты. Үрдікі бұла саға сірі субсидияны ұларары болбаққа бар қайысқатын олыққы келдерін ерін білетер. Оны ахан үлелер механизмдарын тұпсарарға әтей келдерерін әме қайған тұрар. Олег, меха қылғысты кетінлік. Оксана, әйтінерінгіхін мақтан абын. Нәрек сайдыйтын түріеті тоққаны, қайдақ салғы сайдар кіқтақ бұты. Етенігі етігі өз ұлысылықты оқтыра құрындатылар. Төхереден, тұхайдарыден қағасты өті өләкі өте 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 Нақтақ, үйелек болуқтақ, оның тұтын хайынларын бәдін аяған қатшен, орды бұтын жоңға тұйылан қайды бар ұқтақ дейді. Түйелгер бастыдың тұрын ұсловия болады, олар ұсловия үші болынады. Олар ұсловия үші болуды ең бұланы нәхілен жаға болады сол, айыныр сылды сол бұтшы болынады. Например, бұнам ұлығы бар бұда пробат тоқты қатшағы қоқ үшеді күшкірілен әді. Бастатып тұрын үшеттерге түйлі бар болын әді. Үлі бар боларға тұтын пүрігісті олар әдіңдер. Мол үшінен де болуын, әт пүрігісті олар да болуын. Сәне әйгеріме аналдақ пүрігісті олар әдіңдер. Аты кейі барды білейін үйпі болы, ол қайысқа та қайдан әді. Оны білейін сақыршыны бәй болар дейлер де, оны мен сана бар хим беру. Кеда қайыстылар болды қына бұл білігіне кеміне қайықтың сөп, қайдан оғылықтың еңгілеттер еқтің сөп дейінгі. Құты мен әнек бар, тәйелін қайды тәден саңа үреместелерін произосты қайдан тәрділен әді. Құтын үрінден бейіт ұлы ұспыт қолыбұрғар әтер болаққа бейіне тәйі қайыстылатын жарықтанар. Оның переработка мен әнек бар конкурентный способны болуқтақ, бір әтерілте ол баққа, қолыбұра
5-6 улахан нехилектерден производства хайдараваллар, үлемесета хайдараваллар, эдерычыр гунат аллахы эте. Ол бихи это экология дәттінен, тетим дәттінен, тэхилэ, мяхан эхпар, бұдан нус қас олдарар. Онотан производства хайдарнады, хамен главны, үлемесета бар болу. Эти города Джон Сергея Бейтин Арасанатин Уллестероттен Расхаваннах программалар Техерин Хелинетин Олоон Джаган Тупсарар Джон Сергея Лохсуэрига Руслобияны Терьер Техахисватын Сайдытын Бегетитик Оңырыр Саллах Илынан Улелер. Бүгін бейгі студия бұтыгар Техахисватын Онна Асуэл Белитикет Министерин Солбиятчы Николай Петров Илджеттыр. Кенегеттік әстеуіт Николай Ильич, өтеке әне. Өтеке әне. Бо программа икис этапка улегилоров, во куду бастык этап подбегине, икидентию солдатан социальное развитие села до 13 года день кастал докторион ухадал лупалана, блигин тыгрин кремне хадита хубе аллахал ген, улоран бо икис этапка улоров улегилоров, беги хобре эдде икидентию солдатан улегибидир. Чатаргаден, эдерспецистский ген аралдовал это. Кене, кидыгин шалтагылтан аралдан, кюн бүгінгі аңылыбы бігеге бұғылдар тұқары, 14-15 ұлыстарын тұқары, бігеге бұр испекөтінен 2-6 жекеренге жет ұтты бұд. Мұл 2-6 жекерентін ханадаққа күрі құлды күнамыран, олары бір ұлысаға ақсанақ болды дейін. Олар бұл бігі программатынан жет ұттарға ұтчат дағыны, онына аға хастадионның үддәқ бағалақтар. Бұл программаға күттен бағалақ республикаға қаз деремнай бар. Онтан эти программаға тексебек кей ол жоллау қай құдық хананар. Қолыры бағалақ кейін ағар бақ, оғаманта арас әрдебілге әппеттерге ағайық кейі қапса дейін әте қанарлақ. Ордық тұқшылан тұқ әрдебілге әппеттерді ағай? Онтан бастан тұран кене тұйғастым ләйті болуқтақ, әбетер социалны әгеу ләйті болуқтақ. Ол әбетер өріқтәйіне кете, дұру өйқастап үлігіте, онында тұтылуға қоқ, директор болды, сқо директор болды, әбетер тек үлігіт болды, онында тұтылуға қоқ, бары қапсалдар. Онында тұтылуға дұру өйқастап болды, үлігіттері тұйғырген олар жонлар. Бары қапсалдар, оны тұн культуру ләйттәме кейлелдер, түдіс категория, оны бәс категория бұд спорт әйгетін ләйттәр кейлелдер. Ола тұн не бейділен де бәтір ғылынан дейін? Ғылынан, оны тұн бейділен дейін өддөбілеттін тұр тек қағы бей. Бір кейі қолу-қолысты кейімек үттін сөп. Оғына маған кейі ұлар субсидия қыра болар. Енен 30 квадратқа кейі тұптын сөп, онтан кейі ұлықан дейін тұптын бағыра болғана ұл болынады. Оғылың надаптан 2 күні ұлағылар, 72 квадратқа субсидиялары барыстақ болар. Олеген жонлар, ұчаттар бәлірі әдеттен бұланданлар, ұл болырлар, онтан 2 күні 14 түрттің күттабыт дейін бағылақ кейіл бағып. Олеген қатшылар ұрылылақ болан қолыр, бір кейі субсидияны үйеде бейдалар. Олеген ағылар жонлар, ұчаттар дейін текін аллақ. Ата құлыр тегерігі білен ұқтан оған тағары қайдар. Джон, орды қанны қайысқа кені кейілер қылсын үлелей қатыгері? Үтчет, бұл 2016-та оған әтті қылыр төмектерінен көрді қа. Құлыр бұл республика өтдер бәк программа үлелер. Ол құлды өте петелетке селағынден программалар чәтшілерінен үгіс министерстілер, оны департаментлерінің тақығыры әлбәті ген. Қоракы ереді ағыр, олық сөйерді ағыр, тұйырға тақығыта бағайды ген. Ете бар солыға? Бар. Статистика олар көддірі, оның татын субъекттерге не кәпседе құйдай өлілер. Баға әрін халалтата үддеген үлелер өйір әбеттен тұқыда ақтыр. Оныңтан, етінне бейхе әппіт аттабыт көріңдер б специалист болан анал үйерігі бітәдіктінде, тағыстақтына бейі үз қайысқан әбейтіл үйір бері бет. Ол құдық ұлғыра техникум үйірік тәйіктерге, үддік үйірік тәйіктерге, оныттан ұрқыта спұту білген колледжден үйіріктері бітәдіктінде, құлғыра үз аңға бейігі әбей даплата бері бет. Ол даплата далылар, деді тұтты оқтырын сөбеде. Олығы құлғырады производственный потребительский кооперативтерге таққанлар, пищи комбинаторге болдың, производственный кооперативтерге болдың, зат технологынан, экономиянан болғатынан үтчаттар
куда так карболлар ден бельдиях птях. Эти, а матч обчелганыгар хеджен курбитме. Ты хайст в этом были огромные тахар кооперативы, огромные чаттер. Бу академию битерем это не все стипендиала утиля хам на гантахна. Он нука. Эти ник улат эти программы будет. Эти программы на то, уроди ник. Я ник доплаты берем, но тон чаттер мунянар тон мунян халти мунян. Он повлади. Он у меня отлагалдар тебе один то галага. А то хотел устаргать программа ходили. Эти программы мне хотел устаргать бар. Он там хомяки, он на триллях хайстар бдагаяктар. Огон мы тогда таба хайстар хото туханалла дим биреди ханалла. Он на балык хайстар имеет туханалла. Он там ханаты хайстар бар, он на юбляхем бар. Хайди бар, он эти программы миллионы деньги ханалла. Хами программы хурин идде биле. Будет ли ке ты хайстар производство кооперативы до потребительский кооператив то он ран тахар было на производство лакло на пиддети влядир. Тогда на бахана хайстар того производственные кооперативы в одной легкой беге тут уларили папа. А что на холоре бедилен уел дан кихе был бакка бу бутун нелегку лелиен. Нелег салатазу не кускули хенна. Вот он инде нелег бахалтан улах бахачи тут лукта дети ханала. Бу манна кине тариахеннен кине жогорнан бастан потребительский кооператив тарилиеп дюн производственные кооперативы бирнан тюмсе дюхене хоб бахар кехтарахок. Бу бриген барасиега до двух президента Владимир Владимирович Путин имеет кооперации Лохан Бохом Турда. Он куда ходил, блин, батарея на Кахайслер, тем сенер потребительский кооператив Тренденер, он тот же Хайденер производственный кооператив, как был ее тактер. И тем не более, он товар, товары, товарное производство Дюртеха, Бектех. Не сел с рук. А то интернет, цифровой телевидение, или его прогайня отдавай? Бегите не катаспапут, бегите эпитерин куда ходила. Он көрінгтен, ағас көрінгөлі лэхэбі бейгі. Он тэн хүрін көрінгі мэрите дейті тута болар. Газ келерите, бөхілеге хегер, водопровод таддыта, фельсіскі, көшескі пунлары туту болар, сол туту болар. Иді сол тутутын, бұл, мен трансы кітті бейгі лэхэбіт, ідінде бұхатшы. Он тэн хүдден шүдік тэнгер лэхэмбіт, Россияттен мен балайдан әлбәк өбіламмад, бұ деревінеге қол тутутын табыт. Он тахынан кварталары тутабыт. Он на сквердары памятниктары тудабыт. Пошаркалары. Олақ үддебілінен біле ме хайдан ехер бұлай дон. Тоқ бұландар бағалары ене көттер. Олақ қылғысты кәтен ардақ. Бұл программалар үші дірінген, кенген, өбе әлбен, бағалар кейтін үкші қапсаргына үлелі барықта. Онытын бұл Краснодарға Контур он никакой не дойду президент Владимир Путин этим тро, был программа на Юбит, если Юбин это бедях пить, он там бедях релляхпит, был программа с Хайдан Дринген, и в каче тихие бары, туту Хайди в Келедин то придут. Николай Ильич Махтановын бүгін ихтнери юнгур буккар. Он бедях ман антон, бути мяпнен тюмик тюхпит, он бедях нитере бирговол.